Kebangku buri rok no saimia na wansugui phano manya na bohoko serai tongpuru borok tamu sana nang eba tamu sana nang bohoko serai tongmani jorawo samung kaham eba pusti rok belai nang kugu kaisa kuisu samung tongo bohoko serai tongpuru sakhe belai kaham ko haidina leyano bo samung sakhe belai kaham. Number 1 toktui bohoko serai tongpuru bumatei bohokni serai khorok nai no maya jotona khlaiui toni thai o jorao toktui wngkha borokni bagui belai nangkukmani samung bini sago belai nangkukmani gun tongo je cherai truk truk tornani phiaba kaisa kok muitu narokdi toktui ni sago bacteria tongui mano aswk kwbang tajadi rukjak kwbang chakhe hojom shokti rok komio ba cherai ni buma lumui phano mano. Number 2 doi eba dudh doi o tongo calcium cherai bohoko tongphuru bumate cherai ni bagui belai nangkukmani wngkha doi eba dudh. Number 3 saksabji eba dalok rok kopi mulai dalok beleso abo hairok kwbangma belai kwkhrang jat chamung rok o jorao belai nangkugo. Number 4 motor motor bo belai kwkhrang no haifano motor o tongo protein bohokni cherai tongmani jorao motor sakhe belai kaham ko bohokni cherai abo hai ongo je ojon eba hilikmani belai kichak kwbang motor no sakhe cherai ni hilikma dakti no kwbang ongnai o video no nai norok kichale bujiwi mankhana norok tam sanani musung tolao comment khlaiui sadi ani o channel belai no kwtal kho norok ni support belai no nango norok tumung no o channel o kwtal ongui tongkhe channel no bo subscribe khlairodi hambai.